Bene bennidos. Amus bidu in custa fotografia sos militzianos in s'Otighentas in Saldigna chi an leadu duos bandidos e l'an postu sos ferros. E tando oe faeddamus apuntu de custu, faeddamus in Saldigna comente fit no sa vida in cussu tempus po faeddare de no de zente chi 'ochiat, de zente chi si 'ochiat a sa sola e de ateras cosas malas, po 'idere si calchi cosa est cambiada e bos leggio calchi cosa. Millenovecentootto. Millenoighentaotto. Iglesias. At tentadu de si de si che bochire po unu dispiaghere de amore Antonietta Rasin. Suni. Bocchini cun d'unu fusile unu barracellu po sa difesa legittima paret de custu Giuanne Maria Mugione. Tàtari. Feridu malamente in regione Bancali. Pauli Arbarei. Po motivos macos, po motivos goi goi, Cabiddu Antonio isperrat a petorra a Clelia Garau in unu baddu. Sanluri. Bocchini Sisinio Paschina. Pirri. Bocchini cun duas fusiladas su picioccu Efisio Zedda. Casteddu. Proan a si che bochire Evelina Capuanu po unu dispiaghere in famiglia e Amelia Ispissu po unu dispiaghere de amore. Palmas Arborea. S'afarran e tenet dannu meda Giuanne Calbone. Cuglieri. Feridu a cantones a pedras Salvadore Pala. Comente amus bidu, oe puru legimus de custu malaffare no in sa in sos giornales e tando 'idimus chi sa Sardigna in cussu periodu, in cussu tempus chi oramai si fit aberta a su Regnu d'Italia e fit in su Regnu d'Italia, est afrontende cambiamentos, oramai sas ferrovias sun praticamente fatas, no, su su pius est fatu. Sa Sardigna como est andende quasi quasi a faca a sa gherra, no, vicina a sa gherra, a sa prima gherra, e calchi cosa est cambiende, calchi cosa puru de sa rivolutzione industriale inoghe puru calchi cosa 'ona l'at fata in Sardigna in cussu periodu, e infati 'idimus chi sa zente su modu de no po narrer cambiat un'appena, zertu bi sun no sas furas de su bestiamine però bi sun insomma bi sun comente amus amus leggidu su zente chi 'occhit Però pius bi sun zente chi si si 'occhit a sa sola po calchi dispiaghere, oppuru apo leggidu puru in calchi cronaca de su tempus chi non so feminas chi iscuden calchi colpu 'e pistola a a calchi masciu chi est andende po li leare s'onore no, e tando 'idimus chi est una Sardigna chi no est no est tantu divescia dae oe Oe forsis tenimus calchi cosa de pius, no, de sa tecnologia, de s'istrutzione, no, totus a iscola, no, però paret chi su malu de s'anima b'est sempre e su male de s'anima no est una cosa apuntu culturale, mancari però in dogni cultura calchi cosa particolare b'est, ancora oggi calchi cosa b'est de no de sa fura de su bestiamine. E tando, oe amus faeddadu de custa cosa unu pagu particolare dae ischire. Unu saludu a totu e a un'àtera puntada.